trikimees debiilik, trikimees on hull, nagu ma tean, on hull, käed on puhtad, puhtad, nii, 10-ekine, mul on 500, väga lihtne, nii, voltin kokku, sitta, ma ei viitsi voltisegi nahkui, nii, tee see samane jama nüüd kaameraga, muuda ära, kaamera vii eelvalgusti, oppa, ja voila, hull, trikimees, hull. Nii, ma tein siia ära ja kaotan, ma kaotan ennast ära. Hopsti, nagu ikka. See kate läheb peale, on ju. On nii, jääks mulle soppa. Nii, väike trikkerki alla. Teki alla mingi. See ei ole mingi puhku, mitte lolli mängi, mis mingi siin ümber ringi käin. Teki alla ära. Ja vopla, kus vend on? Venda ei ole. Nii. Lähme vaatame. Siin ei ole, siin ei ole, siin ei ole, siin ei ole, siin ei ole. Oppa, siin! No? Kus si... mis? Ja võib-olla nii, kus on. Oi, ei ole.